Kadokave aphan pusitame neli ahin pen ta kardom nangpajirlo, kardom. Labangso videos nanglitum lang-ik vek tha. Ilitum asapso chihek pen chethan dam sinang. Itum akahailo pen hem kachevang kachedam alam itum chethan dam sinang. Asapso chihek vek pen nanglitum lang-ikpo pusi neli ning thelo. Ilitum akhei, Karbi akhei atum lo. Akhei lo sai nangkachongdat pen ilitum kesung phopiklo. Lasi madu abangphu bangphi le vangji damji pusitame ilitum ticket nang en pame si dam nangji. General along itum dunde det si keme. Lapen ticket ke-en ta ilitum thekde hedi AC along en si keme. La sleeper along tangho, reservation tho lahai ke hedi ilitum phere meme. Non hajon pusitame ilitum a-ik ta an kahailo alangli Bombay arongsopi pen kachongdat hadak pen ko-an aningkan ne alangli hem kachevang longle sitame alangli ning arong klang, ning cheparong thektik, hem a family atum aphan chethek dam longpo pu ko-an ne alangli ning cheparong di sitame kopai kelangno ajok alangli lapuson akesung abang chetong nangkoklo. Jinso pipi ning duk meme. Labangso videos ketheklong pen neli ning dukpik an, ahokpet alam neli chiru vong an labangso videos mate labangso photo ketheklong pen ning dukpik hangja. Athe akahailo kedo ke hedi madu abangphu bangphi no hedi chechini, emethang si chechini lake. Hem kachingtung, erong kachingtung hedi jor lapu. Emane amonit hem phone call ahut rong asor phone chingki nami ning sampikpik ili. Kachingtung thu-onglo. Sitame ilitum keduk det atum ke hedi do nangkok oti. Ining kehang le kedo ili, itum ta kedo bor-i, ining achopathe nung kedo bor-i ilitum ta dak akhailo kedo ke. Akhailo do puta joike ke, bang nangkepusi joike, akhailo sai kachongdat dam pu itum chethan loksi joike. Sitame hala keklem vek abangphi bangphu atum aphan nanglitum arju tha ethe bang. Ko-an ne alanglitum aning dukpik. Kecho kejun pen kecheng lok ilitum kam keklem anta hedi prekpik. Kecho ke lake methang ilitum Karbi atum ke methang han an ka-an kecho me ke di. Ilitum kechetun pame chodang pame. Me pen thulang. Kecho me sensen. Sitame ilitum hong si kevanglo pulote ilitum me an konatlo kelong nangpo ke. Gas kalite komane atum ke hostel along kedo atum ke, atum theklonglo mati di, ketun kedang puno itum theklong bom. Chodun masi thekthe. Sitame alangli la-an kechodun thekthe, la-an aning chopaningding, kopi apotlo pulote ehem itum family atum aphan chomatha ajoine si ilitum ke akhailo nangkachongdat pusi ning chopathe thip pensi ilitum kedo do. Lasi nanglitum pusitame kevangji atum puno kedamji atum puno nanglitum chere pame tu trainer lo. Nanglitum inghap along arjap lun bang klemkledet non. Lapen inghap akung bang atum kedo bang nanglining bang asapso padak cheno. Kedo bang dodedet non inghap adung bang ke. Lapen bathroom lahai kedam pu itum chere ponpik nangji. La inghap lason aghotona kephonai ke hedi la inghap adung karjap. Inghap adung hedi tomon kachophang atum si lapuson aghotona ke kephonai. Lasi nanglitum please pen lapuson bang nanglitum klemkledet, ticket en pame pen nanglitum nangmethang a-seat along phang-ok ma phang-ok-e no, ingsam ma ingsamsi no, nangli methang a-seat along pen nangtum thurthedet si keme. Apor apor atum thur nangji, bathroom kedam dam ahut hedi. Mane ilitum ke an aningkan pensi hem kachedam longle mati di. Chijinso meme. Lasi labangso videos nanglitum kelang pen asapso pini kechokche dokok tu neliphan diya tha, neli diya chohanglo. Athe nanglitum kachini nangji kenangsot ilitum general along bang ke ilitum nangdunde det si keme. Di chere pik ne akhailo kevang non akai ke aphrang akai ason kali. Lalo do methak me kardom.